Pinapalabas, inulit ni Linaya tinang bagbaga kanigab, nga uray kasano ti sakit tinakam na kanihidon, ket saan ko mga agaramid na ito'y itimay kaniwas. Ken rumbeng nga ipakaamu na kadakwada, no adda panggap na nga ramiden, iti sabali abangir, at addan apatsen ni Tamar ti atap na, adakas tinapasamak iti inana. Gaputa na igalis ti dila ni Akleo, sana imbabawi metlaeng. Ako nana, nga awan amuna iti pannakatay ni Gunday. Iti met sinamar, mapanda manayon kan siyampak ijay saguday, tapno kasarita ni manayon ni Hidon, adi na kuman riribukan ti sinamar. Naamuan ni Gab nga agturong dayjay saguday, iso apanggap na asurutan ida. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalayeng! Nagkabalyo da ama, kan Angkal Sampak. Agturong dayjay saguday. Saan ka di, gwardya? Wan Gab, kasta tinangag ko pagsarsaritaan da. Nukas tangarod. Surutek ida. Anya, sad, di mo ida surutan. Gapo ta may sagmak ka. Inakalaan ti igam ko, kan ti kabalyok. Tas surutek ida. Amangan mo may sagmak ka, Gab. Di kagdanag, tagan nadak. Sige. Innakon, gwardya kigas. Aganad ka nga rod, Gab. Ha! Yo! Yo! Siyampak! Asidigtan iti saguday! Ho! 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 Siyampak! Sigurado ka kadi asumurot ka kanyag? Awan kadi ti panagamak mo? Awan, Pangulo. Mapantadwa. Kat nakasaganak alumaban no bilang. Sige! Mapantangaro din! Ya! Ha! Ya! Ligab! Pangulo. Si Morot! Ya! Ho! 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 Gab! Apa si Morot ka? Kayat ko ti sumurot ama. Kat nakasaganak iti anyaman ang mapasamak. Nakasaganak alumaban, nubilang lahing. Anya! Hidon, at dadamanayon itirwar, kaya't naka makasarita. Anya? Kadwa na jagnagan iti siyampak, kenti anak na. Kasta ka di, ama kulik o. Sige, sangwak ida. Hidon, itanti kung daway mo amang patay kanigab. Ha? Aramidem day ta. Tapno awanan ti kainagaw mo kani Tamar. Tapno awanan ti pampanunutan ni Tamar. No di si kalang. Ama kulik o. Ipapatay mo matendag iti duwapay akakadwana. Da siyampak, kanday jay amanayon. Ha? Ala, saan ka pilitin? Tamok amasirip ka. Ngamiti panagkunak. Itanti oras. Tapno kanibusanan dan. Sige. Agtsa kayo pa'y nga umuna. Pangulo manayon. Saan, ama? Di yukot tsen ti tsaa. Ha? Apay Gab? Husto ni Gab, Pangulo. Saan tayo ako tiyan ti tsaa? Ipagarupyo ka di, nga adda sa bidong ti tsa. Wen, kan may sa. Saanan anas kan apasangwan da kami iti tsaa. Ado day tayo jay sinamar. Anya? Insultun na ka di, Gab. Pasensya kan Hidon. Ngam ibaga kung tigagarakan ka. Sige lang, Pangulo manayon. Ibagamlaan. Kayat ko asar dengamon ti sinamar. Ha? Adda balasang ti sinamar. A pinagbalin nyo abalod. Ngam inispal dagab kan siyampak. Ha? Ti kayat ko. Sardengamon ti sinamar. Hidon. Saan mo ariribukan ti sinamar? Gaputagul uli magkamilaeng. Iti kaano man. Pulos nga awan ti madingin na ramid mi iti saguday. Iso apang asim ko ma. Sardengamon ti sinamar. Hidon, saan ko maanoan niya laditan ter aramidam?
Gapulaan iti guram kanyak. Anya? No siyak ti kasapulam. Siyak laang ti dangram. Di kan agiraman iti sabali. No sika, ket awan bibiyang mo iti sabali a tao. Siyak, adda. Isu ajak kayat nga adda ti sabali a mairaman. Gapu iti guram kanyak. Apay, Gab. Anya kumaga po akagura ka. Di ka gipapan, Gab. Tawan ti gurakan ka. Pulos nga awan. No kasta nga rod. Sardengam ti sinamar. Dayjay laeng ti kayat mi nga ibagakin ka, Hidon. Kapya ti kayat mi. Saan kat ariribok. Idi addapay ni Gunday. Naragsak. Ken nauli magtisagutay ken sinamar. Gaputa nagbalintan niyag pagayam. Saan mo ko maadadailan dayta? No paiturayan ka iti dakes nga aramid. Agsublimat laken ka. Laglagi pam kumadayta, Hidon. Anya? Dayta lang ti ibagami, Hidon. Agpakada kamin. Agawaam Hidon. Kamatan nyo ida, ket patayan nyo ida. Sige, ama kulig o. Gwardya! Kamatan nyo dagiti sa nga ili. Ket gudasan nyo ida! Uray si Hidon. Ida ulwam ida. Saanan, ama kulig o. Umdasan dagiti gwardya ang mga ramid iti dayta. Agsubli tayo na di sinamar. Ho! Ha! Dagiti gwardya! At nakabusor! Agsaga na kayo! Ita, kanibusa naman! Ituyok ko kan katigam ko. No di ka agpudno. Asino tinang biling ka na kayo asurutan da kami? Kat patayan da kami, ha? Ita, iwag-wag ko da ito'y igam ko di tabarukong mo. No di ka pa'y lagpudno! Nidon! Isutin ang bilin ka na kami! Anya! Pangulo kulig o. Anya nga tan tinapasamak kada manayon. Awanan ah. Sigurado abang kaydan asumangpet ijay sinamar. Ha? Wen aklew, dayta tinapasamak. Kasta nga ta, Pangulo. Masiguradok akasta. Ala, agtugaw talang dito'y salas. Taurayan ta sumangpet dagiti napan ng gudas kadamanayon. Wan, Pangulo. Jak nakaruar itay. Gapo ta intulbak ni Hidon ti siled ko itay. Kat ko na jamay sa agwardya adagab ti imay. Wan, tamar. Adda itay dagab. Isumat lagayam nga intulbak ni Hidon ti siled ko. Ang awan anyaman na. Awan anyaman na ken ka. Nga uray kasta tinaramid ni Hidon. Wen, ang kalakliw. Sa dino tinapanan ni Hidon. Jakon nasiputan tinapanan na. Idilinukatan na ti siled ko. Napaniti silid na. Kasta gayam. Pangulo kuligaw! Pangulo! Apay, gwardya. Ano kinasugatan na kakadwak? Nasiglat naman ayon kan siyampak. Kat saan may idaan nagudas, akas itibilin nyo kanihidon. Anya, binilin nyo dagiti gwardya amang godas kadagab, ama? Ha? Tulungan na ko Pangulo kuligaw. Anong di kakadwa ka nasugatan? Amuyo ka di. Dandaninak pinatay ni Gab. Ngam nagpakpakasyak. Isodinan intuloy tinang patay kanyak. Ayop ka, ama kuligo! Ayop kayo kanihidon! Tamar. Dakas kayo! Nasaya at mata na uray ka arimwar iti siled mo, Hidon. Apay, tamar. Anya ti ibagam kanyak. Hoy! Ya! Awanan ka itibain? Ayop ka talaga, Hidon! Nalablabas ka pa'y ngam ayop! Ah! Nalabas kan, tamar. Saan asyak ti kalabanan? Ay! Ah! Suwerte kayo! Di ka makibiyang! Ama kulig! Oh!
Patayag ta anak mo, ama kulik ko! Sumardin kayo! Agpada kayong awanan, idibain! Dakas kayo! Awanan, timarayan ni Tamar ijay ruwar. Sinurot ni Hidon, Pangulo. Bayam lang ida. Naglaing matan ni Tamar. Tinayab na kinugtaran ni Hidon. Kaya't mo asawan, nakitam tinapasamak, akliw. Uwan, Pangulo! Naglaing ni Tamar! Apay nga'y Pangulo! Tinungpanak matan! Nakitam gayam nga aglablaban da, ngam di mo ida inanawa. Naglaing arod ni Tamar, Pangulo! Agasam! Tinayab na kinugtaran ni Hidon! Naglaing! Aniya. Nung nakitam la ko ma, Pangulo! Talaga, naglaing! Nakadayo ako. Saan da kun anak kamatan dagiti mangkamkamat kanyak. Aglayo na kun ijay day di apong damay. O anya? Nakita yun ni Tamar? Saan, Pangulo? Sige! Sapulan nyo! Kat kamagan nyo! Sayo ibalod! Juan, Pangulo! Ang painday dya at Tamar. Nasken amay balod! Sa giinuitan din nagturungan ni Tamar. Umadayo ka dito, Jessica. Bakit suwan? Doon, apay ang nagbalin ka mo akasta. Sigod mo tanasaya at katao. Gamapay ang nagbalin ka, nadakas. Gwardiya! Pangulo! Ibalod nyo dito, bakit? Anya! Darasin nyo! Agin anak. Kalpasan. Aglayo na kun ijay kabisera. Saan ako nagsubli dita sa guday? Nasurutan dak. Saan ka mabalin? Tumaray ako. Ika tumaray! Ang iso to'y igamiti bukod mo. Matumaray ka! Panaan na ka! Sige, kambagan nyo! Itatag tayo ka ni Pangulo Hidon! Saan? Pangasiyo! Saan kon akayat nagsubli pa ijay sa guday? Bay andak apumanaw! Patandak! Ti ko nam kat may tarayan na. Lastog a babae! Tanglan nyo na yung bag! Tadardarak tirupa na! Babayan ititong pa! Takrot! Lumaban ka iti patas! Talaga natangsit ka. Ngam agpatinggan ti kinatangsit mo! Awanan ka iti bain! Agbayad kanto! Sige! Ilayon yun dahi tayo di pagbaludan! Anya! Ibalod yun dahi ta babae! Gaputa sa anan ang napatag kanyak! Anya ti pagpanagan ni Tamar, ijay saguday. Gagayem, ti uliwayan adenggan, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Inapalabas, napangarod na kisarita damanayon, ijay saguday, ket sinango ida ni Hidon. Injayaan na ida iti tsa, ngem inati panigab ti amana, ken ni siyampak, adida kutyan ti tsa. Maawatan ni Hidon ti kayat asawan ni Gab, nga amangan no adda sabidong dagiti tsa. Nagkatawa lang daytoy. Imbaga nga rod damanayon tirantada, ngem kalpasan ti panagsasarita da. Impakamat dahidon ken kulig o kadagiti gwardiya ti sinamar, da siyampak, ken manayon. Ket dita, nagraranget da. Naamuan met ni Tamar ti inaramid dahidon ken ti amana, ket impapas na ti unget na. Babaan iti panangkugtar na kanihidon, iti napigsa. Timmaray ni Tamar, ket panggep na ti pumanaw iti saguday, ngem nasurutan dagiti gwardya, ket kinemmegda. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ipatandag! Ti ko nam kat may tarayan na. Lastog a babae! Tanglan nga na yung bag! Tadardarak tirupa na babaen iti tungpa! Takrot! Lumaban ka iti patas! Natangsit ka talaga. Ngam agpatinggan ti kinatangsit mo.
Awanan ka itibain! Agbayad kanto! Sige! Ilayon nyo dayta iti pagbaludan. Anya! Ibalod nyo dayta a babae. Gaputa saanan ang napatag kanyak. Takrot ka talaga, Hidon! Awan bal mo kanyak! Agpinatay ta! Urayam dayta ka nito, Tamar. Ngem no ita, nasken a maibalod ka. Gaputa ti kayat ko. Inot amarit nam tirigat. Awan basol ko kan kahidon. Laglagi pam kumadayta. Isu abayadam daytoy itinangina. Kita ka nagtipagbaludan. Apong suwan. Ay, Tamar, apo. Bantay kayo. Apok, inarakop na matan. Gapatama siya na kan ka, apong. Itian niya ang gapo, anaibalod ka. Impalag ipula ka ni Hidon. Anasaya at idi atao. Ngamno apay ang nagbalin adakas itan. Ngam impabalod nakmatan. Awan tinaramidak. Talaga nga awanan ba inday jay ahidon? Apo, saan ang mabalin na may balod ka, apong? Mabit lang tayo bakti gwardya. Taparwaran na ka. Oray anya pa'y tiar-aramida, mapok. Awanan ti mabalin mo. Gaputaadan ka ni Hidon ti amin at oray. Saan da ka atong palan dagiti gwardya? Kaputan ni Hidon titong palenda. Iso nga agtalin na agtalatan dito'y pagbaludan, apok. Sa bagay, tagisang itak tagyan dito'y pagbaludan. Ngam ti makitkitak ni Hidon itinal daw. Apok, ikarik apong. Balsak ni Hidon. Pangulo Kuliko! Imbalod ni Hidon ni Tamar. Bayam lang. Anya? Anak mo ni Tamar? Ngem kasta ti kunam, Pangulo? Sana man ano ni Tamar iti pagbaludan. May mayat ijay nga yan na. Iti kasta. Maliklikan ti panagkinabil da ken ni Hidon. Kentap no awanan ti lapad iti plano. Anya? Awan ti pagdanagam ka ni Tamar at Leo. Ngamin, inaldaw amangan. Saan nga agbisin iji pagbaludan. Anya ka di ti planom, Pangulo? Ado, iso nga gulimak ka lang. Ngamin, no agbaligya, uray si kakat mairanod mat. Sige, Pangulo. Aguli makaklatan. Saan ka nakontraan? Naimbag man tay nabak yu dagiti kalaban nyo, Gab. Wen, may salaan ti saan anasugatan. Ti gwardya nga uluyak kuma, nulimaban pay laeng. Anya? Malidayanak unay, Raquel. Gaputa talaga ang nagbaliwan ni Hidon. Gab, Sobrang ti kinadakas na. maliday anak unay para kan ko na. Ngam sa bagay, no idikat kabailan na kaadangran. Di ad-ad daitan, tamaysan a Pangulo. Ngam saan nga agam amiris, nga adan tumatla ang pagpatinggaan na. Diyak ko makayat alabanan. Ngam, patayin da kami matan. Kat dayjay, nasugatan dagiti imbaon na amang surot kada kami. Amang patay ko makada kami. Gab, Nasakit a panunutan. Tati imbilang ko agayam. Isumot gayam timang patay kanyak. ngam saan nga agbaligin Hidon. Gapot na saan amat maturog ti Diyos. Amo na amin ang mapaspasamak. Ha? Diyos. Uwan, Diyos, nga iso tinang parso iti langit kandaga, kan aminan alinaon na.
Saan amat maturog ti Diyos, Gam. Amo na kan makikita na ti aramid ti tunggal maysa. Iso ti kabilgan a Diyos kadagiti amin a Diyos. Raquel, Ladingitak no naibagak ti kasjay, Gam. Ti may papan iti Diyos mi. Tamok mat nga da di Diyosan nyo dito'y sinamar. awan na nyaman na, Raquel. Kat ulitak, Gam. Ti Diyos kat saan amat maturong. Makitkita na ti amin nga aramid dagiti tattao. Isakit na dagiti mailupit-lupit. Kat dosaan na dagiti ranggas kan awanan puso. Manong, sobrang ter-aramidan ti taga-saguday. Naimbaglaang ta saan kayo anan-ano. Gaputa na alibtak kami. Nasiglat kami. Kat nasken nga agtultuloy lata ti panagsanay mi. Iti kasta, nalibtak kami lata. Hustot ako nam, Siyampak. Awanan. Nagsublinti kas iti sigot. Manong, Siyampak. Nagbalinan akabusor tayo ti saguday. Nopay kasta. Saan apagayatan ni Gunday dayta? No diket pagayatan ni Hidon. Anya launay ti gapuna akasta ita ni Hidon. Huwag niya rod. Anya pa'y laang ti kayat na. Duanyaman day ta kayat na, linaya. Sapay la kuma, tamakamiris. Asaan na nasayahat nga garamid iti dakas, tapno lang matungpal ti kayat na. Siyampak. Sapel ako ma. Tadumteng tumanen ti panawan. Nga agbalin apagayam tayo ti saguday. Manong, Wen Pangulo, uray siyak, namnamaag mo't day ta ang mapasamak. O niya, Hidon. Kaano ti planom apan ang raot iti sinamar? Asidugan, ama kulig ko. Madama ti panaginsayo dagiti man nakigubat. Nasayat. Nalaing itirangat dagiti man nakigubat. Kat kunada, ni kano Pangulo Gunday tinangisuro kadakwada, kadagiti daddo mga estilo ti panagigam iti igam. Kastamatan iti mano-mano. Ket? Kat day ta nasursuro da, ipakat day di sinamar. Nasayat launay. Rauton tayo ti sinamar, kat tagikuan tayo. Wen, ama kulig o. Nasaya at launay no kasta ti mapasamak. Gapot agtamedton kanyak ni Gab. Matungpal day tangay bagam, Hidon. Basta lakit di agalibtak ka. Wen, ama kulig o. Sa kupam ti sinamar. Ket agtamad-tumad kan kanigap. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Mabit lang, ha? Mangalak iti arak ti ubas a pagsangwanta. Wen, ama kulig o. nakakaasikan dito'y pagbaludan. Tamar, apok. Malamlamin ka. Kabailak, apong. Sigakit di. Ang mga numalamlamin kan. Ay, saan mo't kitdi? Talaga asinabidungan ni Hidon ti panunot dagiti gwardya. Ngami, itaypay amang ibagbagak iti ulas. Ngam didak ipangpangak. Dagita tattao asumursurot latan iti pagayatan ni Hidon. Adida mo't panunutan no pagimbaganda no saan. Apo, Sa bagay, maawatak ida, apok. Tanusaan da sumurot, madaksan da. Ngam no sumurot da, pagsayaatan damat. apo, Apok, aginggat ka ano, agtalinaad da dito'y pagbaludan. ipamuspusak ti iruruarta, apo. Saan ang mabalin nga agtalin na agtalatan dito pagpaludan? Apok, Amok, apong suwan. Ispalan na tanigab dito pagbaludan. O anya, tama. Mayat ka di tagtali na dita pagbaludan. Wen, Hidon. Tagisam itak pa lang tagyan dito pagbaludan. Ngam ti inal daw ang makikitak ta pa nagrup-rupan. Anya.
Sige. Agyan ka dita aginggat panungpalam, Tamar. Irwar mo dito'y ni Apong Suwan. Gapot awan ti basol na kan ka. Tamar, apok. Awan basol na kan ka. Tapno ibalod mo. Agyan kayo dita. Gapu taawan mo't lang ti serbiyo dito'y saguday. Agpulo kanto, Hidon. Sige laang. Agkatawa ka, Hidon. Takukwak met ti maudi a pagkaak. Iti mabiit. Ispalan na kami ni Gab. Anya. Ada yung analalaing iti laban ni Gab ngam iti siga. Isu akabaulan nakaaparmakan. Anya. Urayam day ta agud taway. Sige. Urayak, Tamar. Kat ipasiguradok ken ka. Matay ni Gab. Kasta din napasama kay sa guday. Nanasingban. Gadyak amo na ibagak day takin ni Gunday. Wenno saan? Saan? Di mo ibagbaga. Gapo, ta saan pa'y unay anak kapapigsa ni Gonday. Amangan numabignat. Gapo iti dayta nga ibagam. Wen, nanasingban. Kanayon na amadakamat ni Tamar nga anak na. Ket inbagaklatan nga adda iti nasaya at akasasaad. Ket itultuloy na ti mangisursuro kadagiti ubeng. Nana, Anggam ala. Saan abale? Tada ka Pangulo manayon. Sikan ti katulungan da kabsat amihan. Amangaywan ken ni Gunday. Tama panak met ijay sa guday. Inak kumustaen ni Tamar. Wen, nanasingban. Agyamanag. Tasimmarong karika, manayon. Wen Gunday, kumusta kan? Mayatan tiriknag. Day tarupam, Gunday. Addan piglat na. Wen. Gapuanan dagiti awanan puso. Ngam saan abalen. Tinaskan. Si bibiyagak. Tapno masingir ko ida. Gunday. Inton makapapigsaak iti husto. Kayat ko akadwaan nakmanen nga agsanay. Anya. Maulit maninday di agundaway, manayon. Nga insuro nak itipan nakirangat. Ngam di kagdanag. Ta saan kaapilitan. No di mo kayat. Sa bagay. Nalaing akon itipan nakirangat. Gunday. Amumat niyag tong palag iti amin niya bagam. Ngam, Ididamo. Natayak. Ngam na piyagak manan. Kastati ko na. Dagiti tagasakuday. Kat may sala ang ti adda iti panunot ko ide. Timang balas kan ni kuliko. Kayat kong aramidan kan kuana. Dagiti inar-aramid na kanyak. Apanang parikat. Ngamjak gayam kabaulan apatayan. Gunday. Ngam ita. Awanan ti asi amarikna. Dusaot dagiti amin. Anak kabasol kanyak. Gunday. Numatayak man. Awan anyaman na. Basta tinapatag. Isoda ti umuna amatay. Nakaturo ka ni Gunday.
Pangulo manayong. Iso sige, mangan kamutan. Imo na kamin kinitatam nga aron itay. Tada kamut iti ayan ni Gunday. Hagyamanak nanamihan. Ala, barok, mangan kan. Tapno saan nga agbaaw day ta impapudot ko amakan. Nanamihan. Inton sumarunong nga umayak. Mangyagak manin iti bagas. Kandad dumapay ang masapsapulyo. Saanan, Pangulo? Taado matimakan dito'y. Saan kayo ngaminin ang makamula iti pagbiyagan nyo? Gaputas asikaswin nyo ni Gunday. Saan abale? Tadudwa kami matkin ni Aron. Iso nga awan anyaman na. Kun maysa, adda ipatpatulod dagiti anak mi nga adda ijay Amerika. Kat iso ti gatgatang mi iti masapsapul mi. Nupay kasta, nanaamihan, mangyigak lata iti mabalinyag paay kada kayo. Kat saan nyo kumaapagkadkadanday ta? Aklew, naimbag ta nakita ka. Ayan ni Tamar. Apay ajak maawatan ti kuna dagiti gwardya. Awanen kuna damot. Atay di pagbaludan, bakit singban? Ni Tamar. Aday je pagbaludan. Wen, bakit singban? Imbalod ni Hidon. Namin, kinugtaran ni Tamar. Agasem, tinayab na kinugtaran. Anya. Nakabalod ni Tamar, bakit singban? Kadwa na ijay ni bakit sowan. Anya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!